Malawi Today. Kulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero ndi tsiku limene timaliyembekezera makamaka pamene president wa chipani cha DPP olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika akhale akuchitisa misonkhano yongoyimayima m'madera a Blantyre. Tikumva zonena kuti President Mutharika akhala akuyima ku Mbayani komanso ku Chilimba ndi Kameza ndi madera ena ozungulira kumeneko. Nde satana wa chilichonse tikhale tikupasirani chomwe chongofunikira inu ndichoti mukhale pompa ndi kupanga subscribe channel chimenechi ngati mwakumana nayo video ina iliyonse ya pano. Takhalani pompa. Zanga Robertman mwina ngubya cha pafupi cha fotokozere anthu kuti kunoko kwenikweni chikuchitika ndi chani. Chikuchitika makoma nonse.